Oke teman-teman, kita mulai mancing. Udah lama nggak mancing. Kita masih di daerah Jampang. Oh, kita bersama istri Mancing sama si Mamang tuh. masih Mamang. Kita mancing jalannya jauh. Padahal lagi sakit aku tuh. Tapi dengar mancing mah langsung sembuh ketika. Pak kalapak dia tuh Jang. Ya kata Jang. Kalapak dia tuh nama aku tuh. Kita tes di sebelah sini mas bro. Lele, anak lele. Oh, kiruhan ya. Wey. Pindah spot. Aduh, kemana jalan? Masuk-masukan gitu. Loncat. Iya sih. Aduh. Kita pindah mas bro. Di tempat yang tidak ada sambaran lagi. Jadi kita pindah. Aduh takut itu tahan. Tuh, udah. Udang kering. Udang kering atuh. Wah, ini mah besar. Winter. Tuh. Mau
banter. Udang. Bentar, wader wader bro, suri lumayan. Coba lagi mas bro. Udang lagi, lumayan. Coba lagi. Menet. Cilik. Ya, nah. Set. Lele. Ada lelenya mas bro. Cilik tapi lumayan lah. Sikat. Nah. Next.
Najis. Oh, katus. Oh. Ya. Nah. Oke teman-teman, cukup sampai di sini mancing hari ini. Hasilnya lihat hasilnya. Masalahnya Yang nggak bisa ting. Tuh, jalan istri saya patah tadi, jatuh nggak kerekam. tuh Hasilnya hasilnya. ya lumayan Lumayan. buat digoreng. Oke teman-teman,